La banda estadounidense Aerosmith puso a bailar y cantar durante 2 horas a más de 23.000 asistentes que se dieron cita en la Arena Ciudad de México para disfrutar el show que forma parte de la gira de despedida del quinteto titulada Rock and Roll Rumble Aerosmith Style 2016. Steven Tyler, Joe Perry, Tom Hamilton, Brad Whitford y Joe Kramer saltaron al escenario pasadas las 21 horas con Draw the Line, canción del disco homónimo de 1977. Con su repertorio que recordó los más de 40 años de trayectoria, hicieron presentes algunos de los clásicos que destacaron en la década de los 90 de su emblemático Get a Grip, como Crying, Eat the Rich, Crazy y Living on the Edge. El vocalista Steven Tyler se mantuvo con la energía que lo caracteriza y durante el concierto no perdió contacto con los asistentes, quienes entre abrazos, besos y choque de manos se permitieron cantar con él Living on the Edge para posar entre ellos y capturar algunas selfies. El Rock and Roll Rumble Aerosmith Style 2016 también visitó Argentina, Colombia, Brasil, Chile y con la presentación de la víspera concluye su gira por América Latina. Con este tour, el quinteto planea cerrar una fructífera carrera de más de 40 años en los escenarios musicales. Notimex.